Horas di hamus di akadongan lasroha pajupak kita musai di pertangyangan palaporoha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorang so jinaha si pahusor-husor nirohata jumulu mahita martangiang. Mauliate di pangaramo tim ali di bata amanami situ busada di bagasan ngulun nami sialani bui hami ditikiotong para di roka lahu tu mangihok katam na badiai ali tu ham durasi kami sial akahagalio kahurangan nami para badiai kami ali tu hati bagasan tu gini satama kami ali tu hati adupamu jala sulukum maka perdoan nauli naringgani marguguyok kami ada Tuhan ditongani ngudun nami hari-hari kasih maroham di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Diamuna akadongan nahina kolongan ni Tuhan Yesus Kristus ia si pahusor-husor ni rohata na dibuat siang buku wasiat kekal na marodolang mangalehon tadda natarida. Nah di enet siang sada Petrus dulu ayat 2 saat rodi ayat 10 a. Jalan agabi ujahan ni si pahusor-husor ta ima nasian ayat 15 madok. Alai perbadai kamu mak Kristus Tuhani di bagasar roh kamuna. Totong mahubas mangadusi ganuk nama nuku kamu. Taringo tu nahinirim ni rohamuna alai merdongan labuk ni rohama dogot iyar tutu hiadu tabigi iklan nama dok dada mangalehon baga-baga kami alai na mangalehon tagda natarida do ia tonani iklani na merdok ia baga-baga nabui dui diubah dang diulahon alai daksongoni molo tadda natarida di batuduhon jalabui di daun tadda natarida adu mugudo batugur rohani na makapurluhot sian na holan baga-baga saju niduk dupo da di lehon apostol Petrus wakahuria nama jahat surat naon topet mangadupi gosa-gosa dohot na parwa-rwaho manang fitnah do ala Kristen uji alai nangpe di bagasan palangan pangalaho na songoni ruas ni kuria naing ma khot badia jala maulah na sito parnguduon na songoni dada koran na patubuhon hinatubo ni pakirimon na niradutan ni ruas ni kuria pakirimon na songoni markadu muat tu hapor siaw doy pabuan na ikon urupan ni dibah tajala lehonon na do haguguon tu nasida asa unak talu nasida dibayan apka pangarupaon doh gosa-gosa na niadopan nasida ido na nidok ni apostol Petrus totong mahobas mengelusi ganuk nama nuku kamu taringot tu na hinirim ni rohamuna songon ala Kristen itape buido mengadupi ragam ni si taono do hamaulon ala ni haporsiapa unang masumurut manang manigor madok talu unang mata pikiri laho mapaloson na jahat marhiti hazahaton na sarupa sebaliknya hok mataulahon na dinggan jalan nasitong marhiti na mangulahon na dinggani na patuduhon na adok kaluaw di bagasat berita uhuk muse do pakirimon bisa duduk na namasa so ngoni mazolo pertanyaangata di bagasat tikyon nang lupa hamu kadongan like subscribe jala sagi muse tu akadongan na asing marhiti nunga parsidohot tamu na patol hasub barita na uli rap dohot ye kadi on tu lihat portibio saya di pasu-pasu Tuhan taimai